Bir köpekçiğimiz bar edi, gece afır edi. Bir danesi köpek afırsa yuqlap olamay eken, jap çıqtı, attı köpekni, kirdi, yattı, yuqladı. Av ağam degen menden bir yaş, bir buçuq yaş büyük o, aman turğan gece episiniñ çızmaların, qonuşların kesken çıqqan. Ya saba cenkke ketecek olar Aqyarğa. Episini, ne qadar saldı, episiniñ çızmaların kesken. Bu anam da oquy edi, Quran oqup otura. Bu amma naganını alıp kirdi, Bekirniñ, ağam adı Bekir, onı atacaq. Bekir tez-tez qabaatını bile de, anam artına kirip saqlandı, bile otura anam artında. Soñ bu tuttı naganını, Nain, nain, dedi, Muhammed aan, dedi. Oquy ekensiz, dedi, Muhammed aleyhisselâm maña da, endi atamayım, dedi. Atmayıp çıqıp kitti soñ. Babam da menim anam Quran boynuma ilgen edi evden çıqqanda. Yerge kelip bu poyezd toqtadı. No, poyezdğa bizni qoymadılar. Bu poyezdniñ penceresine bir bala atılıp çıqa, etçiklerinden tuta, onı çekip tüşüreler. Bir kere çıqtı, bir daa meni kördi. Vasfiye! dep maña qıçırğan, men de Bekir degen aradım, bir daa çek. Anam napa? dedim. Anam sıqılıp qaldı, yata, dedi. Soñ avu babam menim boynumdan tez-tez Qurannı alıp, barıp pencereden uzatıp, Bekirniñ eline berip oldı, yetiştirip. Soñ o anam o Şarihan tarafqa tüşkenler, o Qurannen canlarını qurtarğanlar, oquvnen. Babam ğaripçik saba suv tökmeye tüşse, poyezdğa minamadı. Qaldıq babasıdan da. Tatam toqtağan sayın poyezd çapa-çapa, andan-anda baba, baba qıçıra, bir yerden tapmadıq. Ana o adam öyle ğayıp oldı babam. Şahta işke kirdim. Körünsek, rudnik edi o. Bir zere balam. Ayağımda yoq, musorkalarğa yürem, bir ayaqqap tapsam, birisi teşik, birisi burun teşilgen, birisi köçken, öyle bir ayaqqapnen barıp suv içine men çalışam. Oqumağa bilmeyim de, dedim. Oqursıñ, qızım, közüñ yumıp oqursıñ, dedi. Bir gece er şeyni ögrendim. Öyle dedi, kitti, körmedim bir daa da. Öyle dennen men oquvlarımnı devam ettim, er bir şeyim, şükür Allahqa. Yıqılğan evimiz. Biz bardıq, baramız üyümizniñ ögünde, dua etem, yasın oquyım, kelem. Eki direk Nemiz bar edi, İlyams armutımız bar edi. Bir direği qalğan. Bir direği qurğan, bir direği sağ.